Igitabo cha Yobu igice cha 5:12. Ayubu 5:12. Job 5:12. Ayubu 5:12. Mwese yungurure Biblia hiyo. Kila mmoja na afungue Biblia yake. Zanye message kubw'ubuzima bw'umuntu kana. Ninaleta message kwa ajili ya maisha ya mtu fulani. Soma mon fils. Aravuga ngo yica imigabo y'ingunge. Akora iki? Yica imigabo y'ingunge. Uno munsi ni aje kwica abantu, aje kwica imigabo y'ingunge mu izina rya Yesu. Kugira ngo amaboko yazo ntagire ingene yoyishitsa, kugira ngo amaboko y'abanyekibi ntashobore gushitsa ikibi yateguye ku buzima bwawe. Mana turagushimiye. Mungu tunakushukuru. Kuko rino jambo rije ku bwanje no kugundi munari. Maana hili neno linakuja kwa ajili yangu. Uyu muntu yarahagurukiwe n'abanyakibi. Uyu mtu aliyeshinukiwa na ze kurangiza ino message. Nimalize hii message. Abanyakibi bitwa abantu. Watu wabaya ambao wanaitwa abanyakibi bitwa abadaimoni. Wanaitwa mapepo. Abanyakibi bitwa majini. Wafanya mabaya wanaitwa majini. Imigabo yabo yose ibe yasambuze. Mipango yao yote kwa imebomoka. Ze kurangiza ino message. Nimalize hii message. Abamuhagurukiye ku kazi. Walomuinukia kazini. Bamaze kunanigwa. Wakimaliza kushindwa. Abamuhagurukiye mu muhamagaro. Waliomuinukia mu wito. Bamaze kunanigwa. Wakishindwa. In the name of Jesus. Jina rya Yesu. Reka bera bose tuvuge amen. Acha watakatifu wote tuseme amen. Urashobora kwicara rero. Unaweza ukaketi. Ndashima Imana ku mwanya mwiza impaye. Ninashukuru Mungu kwa nyakati nzuri anayenipa. Ndashima Imana ko yemeye ko magarara imbere y'umuntu yitwa wewe. Ninashukuru Mungu maana amekubali nisimame mbele ya mtu anaitwa wewe. Ndashima Imana jewe uwa nyuma mubera. Ninashukuru Mungu mimi wa nyuma katika watakatifu. Yashimye kungira igikoresho cy'ubutabazi ku buzima bwawe. Alipenda kunifanya kitumikisho cha usaidizi kwa maisha yako. Kugira ngo icyubahiro cyose kimugarukeko. Ili utukufu wote umurudie. Gusa ndavyumva mu mpemu yanjye. Lakini ninavisikia katika ko mpagaze imbere y'umuntu agiye guhindurirwa amateka. Ninasimama mbele ya mtu anaenda kubadilishiwa ndavyumva muri jewe. Ninavisikia ko mpagaze imbere y'umuntu ya kuwa ninasimama mbele agiye gutabagwa muri nondwe. Anaenda kusaidiwa mwa hii wiki. Ijambo ry'Imana rirambye. Neno la Mungu linanambia. Sikubw'ubusabusa. Eti sio kwa bure bure. Nahamagaye aba Yakobo. Nimeita wa Yakobo. Imana niyaguhamagaye. Mungu hakukuita kubw'ubusabusa. kwa ajili ya bure bure. Ari ibibanza byinshi wari kuburimo. Kuna nafasi nyingi ungekuwepo kwa sasa. Ariona mashengero menshi wari kuburimo. Kuna makanisa mengi ungekuwepo ariko kwa message yao. Lakini message ni yinyene. Ni hii. Nicho gituma yagutumiye nga. Maana alikualika mahali hapa. Ninaomba nikiomba. Ubuzima bwawe. Eti maisha yako. Buhure b'Imana yakuzaniye mu izina ryayo. Mungu alikuletea kwa jina la Yesu. Ndizera cyane. Ninaamini sana. Yuko ari ubuzima. Kuwa kuna uzima. bugiye gutangazwa n'Imana ya Joshua today. Inaenda kushangazwa na Mungu wa Joshua leo. Ejo nari nicaranye n'umwana wanje yitwa Taifa. Jana nimekuwa na keti na mtoto wangu jina yake Taifa. Aliparambira ukuntu yanywa drop. Yuko nanambia gisi alikuwa anakunywa drop. Achangira ngo dadi. Akanambia dadi. Ya majambo uvuga. Yale maneno nayo yasema. Yarankoreye. Yamenitumikia. Waratuye. Ulikiri. Ngo ndonga kazi. Eti nipate kazi. Sange ngume ku kazi. Tena nibaki kazi. Waratuye. Ulikiri. Yuko ivyari bimboshe. Ya kuwa vilivyokuwa vimenifunga. Bihera. Vinaisha. Ngo droge iragoye kwiheba. Droge iko nguvu zaidi kwa. Ariko kuva nanguye kwinjira haja. Lakini toka nimeanza kuingia. Bija bintu watuye. Vile vitu ulivyovikia. Vyarabaye bizima. Vilikuwa vihai. Vyarabaye bizima. Vilikuwa hai. Uno munsi ndi umwana mwiza. Siku ya leo niko mtoto mu muryango baranyubaha. Katika familia wanaheshimu. Kubera ko nagarutse kuba muzima. Maana nimerudi kuwa mzima. Si pompage nakubise. Sio pompage nilizozipiga. Ariko ni jambo natuye. Lakini ni neno nililolikiri. Ndajatuye mu mufuko wao. Ndajatuye mu isakoshi yao. Ndajatuye mu mutima wao. Ndajatuye muri wewe. Alikiri ndani yako. Ahari vide hose. Kwenye kuna wazi popo. Imani huzuze. Ahari vide hose. Kuna wazi popo. Imani huzuze. Sindamenya ko ndiko mvugana na nyene byo. Umutima uri vide. Roho ambaye yuko Imani huzuze. Imwemu iri vide. Roho yuko wazi. Imana iyuzuze. N'umufuko uri vide. Mfuko uko wazi. Imani huzuze in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Labradia labradizo hada. N'ibigumbagumba biri vide. Na sentiments ziko wazi. Que le Dieu soit là. Imana Au nom puissant de Ngizina. Au nom puissant de Ngizina. Mwemu yararambwiye. Roho Mtakatifu ananiambia. Uwejeje gutabara umudamu. Unamaliza kusaidia mama. Amazimisi. Anamaliza siku. Yumva ibigumbagumba vyose vyaragiye. Anasikia sentiments zote zimeenda. Nakinezerere gurugo. Afurahiyagi tena. Mwemu yararambwiye. Roho Mtakatifu ijambo uvuze rihejeje gutunganya ivyo bintu. Ndabona abamarayika. Imana yarangiriye ubuntu bwo kubona. Ndatuye mu izina rya Yesu yuko abamarayika
ya kuwa malaika bagiye kwitwararika situasiyo zawe zose. wanaenda kushughulikia situation zako Niko ndumva zote. ijambo muri jewe. Niko nasikia neno ndani yangu. Intambara Eti vita. ngo ariko ndazimenyereye. Imana usenga Mungu unayeomba irubatswe mu kugwana. anajengwa katika Icyaguhagurukiye cyose kilichokuinukia chote. ndatuye yuko kigiye guhura na Yawe Sabaoth. In the name of Jesus. Ni bande bizera ko umuvugishwa ashoboye kuvugishwa? Ni wanani wanaamini kama nabii anaweza Ni bande katabiri? bizera ko Eliya yavuze Ni nani anaamini kama Elia alisema imvura iragwa? mvua ikanyesha? Ndahagaze Ninasimama nk'umuvugishwa n'Imana, nabii wa Mungu. ndarekuye imvura y'ibyiza ku buzima bwawe. Ndarekuye imvura y'ibyiza ku buzima bwawe. Ni bande bizera Ni wanaamini yuko iyo umuntu avuze ya kuwa mtu anaposema avuga agashirako virgule, anasema anatia eko virgule, ariko iyo Imana ivuze lakini nyakati Mungu akisema ivuga igashirako akaburungu. anatia eko point. Can I speak to someone now? Ashobora kuvuga na n'umuntu umwe Aho bavuze wenye walisemaga bagarukiye kuri virgule, bali walijaga ku virgule. Imana igiye gukompleta Mungu phrase. anaenda kukomplete phrase. Imana igiye gukompleta phrase. Mungu anaenda malizia phrase. Ishireko point. Itie eko point. Aravuze ngo Walisema eti nacuzoshikako hautofinga kwa chochote. virgule Virgule. n'uyu nyene ngomba yuko akomeza abandi. Ni huyu nataka tie nguvu. Point. Point. Bari bavuze ngo Walikuwa wamesema Suguje Suguje tishio ni n'umusani msanii w'indirimbo z'Uburundi wa nyimbo za Burundi. Virgile ndamuhinduye umuvugishwa. Ninamgeuza Point. Amen. Ahantu hose bavuze Basi yote walose ndatuye ijwi ry'Imana ku buzima bwawe. neno la Mungu kwa maisha yako. Ndacarondera uwo turiko turavuga. Ningali ambaye tunazungumza naye. Ijwi rirambwiye Sauti inaniambia gira ingumba yuko igiye kuba umuvyeyi w'amahasa. mwenye ajaza kama naenda kuwa mzazi wa mapacha. Listen. Ari Imana ivuga différentes hommes. Kuna Mungu anasema utofauti na wanadamu. Abantu baravuga Watu wanasema kubera ko bafise aho bagarukira, kwa sababu wana mali ariko Imana iravuga lakini Mungu akisema kubera ko ifise ivyo ishoboye. maana yuko na venye anaweza. Ndagomba guhezagira ibiganza by'abantu banga. Nibariki mikono ya watu Igihe cyose mpawe akaryo nyakati zote, nikipewa nyakati gerageza kugakoresha neza. ninajitahidi kuitumia vizuri. Ndaturiye izo ntoke 10. Ninakiri kwa hivyo vidole 10. Ndaturiye izo ntoke 10 Ninakiri kwa hivyo vidole 10 yuko impeta yose ya kuwa pete yote abadayimoni bakwambitse mapepo yalikuvika ndayikwambuye mu izina rya Yesu. kwa jina la Yesu. Impeta yakumatanije n'amaesheki, Pete ilikuambatanisha na eshe, impeta yakumatanije no kunanigwa, ilikuambatanisha na kushindwa, impeta yakumatanije no kutaronga kazi, ilikuambatanisha na kutokuwa na kazi, mariage wakoze no kunanigwa, ndoa ulifanya na kushindwa, ndatuye divorce no kunanigwa, divorce na kushindwa, ndatuye divorce no kunanigwa, divorce na kushindwa, ndakwaturiye mariage no gushobora, ndoa na kuweza, ndakwaturiye mariage no gushobora, ndoa na kuweza, ndakwaturiye mariage no gushobora. ndoa na kuweza. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Urashobora kuvuga ngo amina. Amina. Mwisi imwe mu ndavyumva. Katika ulimwengu wa kiroho na umuntu afise probleme musi y'umukondo arakize. Yuko na tatizo chini ya kitofu na napona. Narivuze rero. Nilikuwa nasema mariage wagize no kunanigwa. Ndoa ulifanya na kushindwa. Ni mwana huyu. Hamkunielewa. Mariage. Ndoa ni kintu kimatanya umuntu pour la vie pour la mort. Ni kitu kinaambatanisha watu kumaisha pamoja na kifo. Ndatauye yuko ari abantu bagize mariage no kunanigwa. Kuna watu walifanya ndoa na kushindwa. Ariko birivuga ngo lakini Biblia inasema uzokugururira kwisi uzokugururira kwisi, ule ambaye utafungulia duniani no mwijuru asoba yugururu, dunia atakuwa amefunguliwa. Uzoboha kwisi, ule ambaye utafungia duniani no kwisi azobaboshwe, no mwijuru azobaboshwe. Mbingu atakuwa amefungwa. Ndakubohoye mu izina rya Yesu. Ndakubohoye mu izina rya Yesu. Ndakubohoye mu izina rya Yesu. Kwa jina la Yesu. Namradi Abraham dezo. Oza kraya